sallallahu alayhi wasallam, كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل ومن يأبى يا رسول الله؟ قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. In bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in katan sin ummat ku makasud surga'. Amura in di' makasud surga', in di' mabaya' sumud. Ay, kaw laung sin manga kasahabatan, "Ya Rasulullah, hisiyu in di' mabaya' sumud?" In sambag sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, من أطاعني دخل الجنة. Hisiyu-siyu in magtaat kāku', sila in makasud surga'. ومن عصاني فقد أبى. In magmaksiyat kāku', amu in di' mabaya' sumud pa lawm surga'. Na manjari bang ta kitaun in kahalan ha bihaun, in daakan kātu' sin Allahu Ta'ala ha ayat, nasabbut natu', way mapatut pagtaatan natu' buwat malaingkan Allahu Ta'ala iban daak niya. Karna' in daak niya amuna in panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ha jaman natu' na ini, in Rasul sallallahu alayhi wasallam, way siya nakapasampay sin hinang batal. In katan piyasampay niya dayn ha Tuhan Rabbul Alamin. Karna' biyayta' sin Qur'an mahamulliya siyaksian in Rasul sallallahu alayhi wasallam, لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Di' siya magkabtangan bang bukun da in hibichara gumuwa' dayn ha simud niya, in yaun dayn ha Tuhan Rabbul Alamin. Dayn ha Qur'an, dayn ha sunnah, amuna in hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam pagpatarrang sin hinang piyangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, duun kitaniyu katan pasingurun ha kakahinang niya. Di' kitaniyu paguwaun dayn duun. Ha sabab yan, in manga kasahabatan, landu' in pag-ayad nila. Ha amuin mabista sila, wala' nakapagtaat ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Puspus in kaagi-agi nila mag-ayad. Karna' daran nila siyasabbut in hadith, إن خير الحديث كتاب الله. In sarayaw-rayaw kabtangan, amuna in kitab sin Allahu Ta'ala. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. In sarayaw-rayaw pamiat, amuna in pamiat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وشر الأمور محدثاتها. In sangi'-ngi' pakaradjaan sin manusiya', amuna in hinang ba'gu ha pag-agama. وكل بدعة ضلالة. In katan hinang ba'gu kalaungan. Na manjari in pakaradjaan natu'. Wala' natu' misan kiyasayuhan in jimajatu ha lawman natu', karna' di' kitaniyu mag-inu-inu. Subay natu' hatihun in pag-ibadat pa Allahu Ta'ala, kaniya-kaniya kitaniyu maghinang sin parsukuan natu'. Way makatabang kātu'niyu. Kaniya-kaniya kitaniyu tumunay sin piyardaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' kaniya-kaniya bistahun sin Tuhan natu' Rabbul Alamin in parsukuan sin tiyap-tiyap tisulakan sin manusiya'. Bang napaamu mu in hinang, alhamdulillah. Bang kaw nakapuklas dayn ha hinang piyatarrang sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, miyuklas kaw dayn ha hinang amuin kauugan sin Allahu Ta'ala mapatut hinangun sin ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amu yan, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Manjari, subay natu' daran pag-asubuhun in ginhawa-baran natu'. Bang awn unu-unu na piyagsulangan, dumungug kitaniyu marayaw. Hisiyu baha' in namayta' sin bunnal? Iban hisiyu baha' in namayta' sin puting? Kaingatan natu' in bunnal iban sin puting. Bang awn dalil niya, dayn ha Qur'an atawa Sunnah, na bang yan bukun da in hihinang-hinang, amuan in bunnal. Na bang hat daawa sin manusiya', biya' ini biya' yadtu. In yan katan, dumagan na siya pa puting. Na biya' sin pakaradjaan jimajatu ha lawm natu' ini. Labi-labi na tuud bulan ini. Bulan hipagbubunyi-bunyi sin manga Shia Fatimiyya. Shia Fatimiyya. Mayta' kita makaiyan Shia Fatimiyya? Sabab sila in panagnaan nagpaawn sin pagmaulud. Sila in panagnaan. Hati niya subay natu' hatihun ini, ingatun. Bat in kami ini kiyakitaan namu', kiyabulatan sin mata namu', in hinang, biya' sin hinang yan. Ha sabab sin way kami nag-inu-inu, nakaagad kami himinang. Sabab in iyatud namu', amu in naghinang yaun, unu yaun, in nagdā yaun, na imam. Imam Muallam, in nagdā. Way ta kaingatan in pag-iyanun Imam Muallam, imam amuin masi-masi mag-iingat. Bukun siya maingat. In pag-iyanun makaingat, Imam Muallim, amuin manghihindu'. In Imam Muallam, amuin tau masi-masi naglalawag, nag-iingat. Bihan yan. Na, duun ha ini, manga kataw-taymanghuran. Subay natu' hatihun, hisiyu in panagnaan nagpaawn. Ha jaman ini, awn pa ba manga kasahabatan buhi', awn pa tabi'in buhi', tabi'it tabi'in buhi', in upat madhab buhi' pa baha' ha waktu napaawn ini? Na bang ta pahaupuun in jawab ta, wayruun. Wayruun. Na, in manga pakaradjaan sin sila ini, muna-muna, naawn in pagmaulud, kissahun ta di ha ini, urulun, ha supaya kahatihan natu'. In panagnaan, pagtawagun laung niya hi Mu'izzu Lidinillah. In asalan niya ini, dayn ha pagtawagun laung niya Shimal Afriqiya. Bang ta tugilaun tuud in lugal niya, dayn ha Morocco. Ha Morocco timindug in pagkhalifa sin Shia Fatimiyya. Patindug sila duun. Manjari in sila yadtu asal nag-agaw-agaw pagnakura' ha lawm sin hula'. Nagjajaga-jagahi. Nakakita' man hi Mu'izzu Lidinillah sin kalamma sin Dawla Abbasiyya ha hula' Egypt. Piyarahan niya sundalu madtu. Ha kahinapusan na sin pamarinta sin Abbasiyya duun ha hula' Egypt. Karna' sin kita' nila, mas manjari nila surun in yaun. Amuna in kapara niya pa hambuuk nakura' niya, in ngan niya hi Jawhar As-Saqalli. Simud pa hula' Egypt, sarta' duun haun pagsud niya, wala' na sila laung ta ini nakahibal in manga Abbasi duun, naraug nila, nakawa' nila in hula'. Na duun han, pagkawa' nila sin hula', sin ini tahun 358, duun han sa duun-duun, biyangunan nila dingding, ad, pagtawagun sin Arab suwar. Bihadtu in hinang sin manga nakauna yadtu. Magpataas sin ad, dingding, amu in di' masud. Sarta' in lugal ini, piyahinangan nila, walu in taud sin lawang niya. In lawang yaun, di' makasud pa lawm yaun bang bukun lumabay ha lawang. Na in lawang yaun hipu' sin sundalu. Madtu bihan. Na sarta' duun haun, pindahan nila in kapital sin hula' nila, aw sin pamarinta nila, Dawla Abbasiya, pindahan nila pa Al-Qahira, amuna in capital city sin pamarinta sin ini Shia Fatimiyya. Duun hayan, sampay nakawa' nila na in ha binaybayan katan sin lugal sampay pa Middle East, na-control nila na in pamarinta, sampay mari pa amuna in Saudi Arabia bihaun, nakasud na pa lawm sin pamarinta nila, sampay iyabutan pa ini susulan sin hula' katantan tampik mari pa Atlantic Ocean. Naabut nila na madtu pa Europe yadtu, nakawa' in pamarinta, duun hayan. Na manjari, duun haun, laung ta di' na kita magngan sin manga kalawang-lawangan ini, ta kagunahan yadtu. Da sumagawa', hikaruwa hinang, salaggu'-laggu' ubus sila dimaug, amuna in pagpatindug nila sin Jami Al-Azhar. Amuna in Azhar University pagiyanun, ha hula' Egypt, bihaun, sarta' hinang nila damikkiyan jami'ah. Amuna in pagpupunan nila duun ha lawm yaun. Pag-ubus duun han, in lugal yaun, amuna in mamaksurun sin manga katan mabaya' mag-ingat duun ha Azhar University. In Azhar, bukun hadja pangadji' pag-agama. Pangadji' katan sin pangadji', kabakan na duun ha lawm yaun. Bihan. Na pag-ubus duun han, sin sumunu' laung ta, dayng ha pagpinda sin kapital sin ini Dawla Fatimiyya harap pa Egypt, na duun hayan in katan sin amu in hinang nila, ha lugal nila, mahunit na siya surun, duun hayan. Dayng ha manga paghinangun sin manga sila ini, muna-muna, biyayta' duun katu', amuna in pagduyag-duyag ha lawm sin hula' nila. Bihan, hambuuk dayng ha manga ini hinang nila, sampay sin pag-celebrate sin Christmas, pag-celebrate-un nila, sampay sin ini laung niya pagtawagun As-Sana Al-Qibtiyya, bang biya' katu' New Year sin manga tau Egypt. Ha hula' yan, sampay pa bihaun ini, dimaragan yan katan. Bihan. Sampay in manga Shia nakalamud kanila duun hayan, ha lawm yan. Bukun sadja pag-celebrate ha Maulid sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sampay sin Ali radiyallahu anhu, pag-celebrate-un nila bahasa in waktu kapag-anak kan Ali, kan Fatima, kan Hussein, iban na sin nakura' nila ini hi Mu'izzu li dinillah. Yan ha hula' nila. Hati niya parinta ini in nagpaun. Na in pagpatindug sin pagmaulud duun ha lugal yan. Yari biyayta' katu' ha kitab, yari ku diyara pa taas sin mimbar. In nagta'lif sin kitab ini, in ngan sin kitab Al-Bid'ah. In nagta'lif kaniya, risala ini sin